Happy New Year mayam ngasi se anauba chahi sigi ahanba numitsu oibnina chahi asi yamna tangdu leitaaba chahi ingna chikna leiba ana anang awa anang yaodaba chahi ama oiminanabagidama isorda nijasi haukiba 2025 chahi asisu yamna nungaiba yamna faba chahi habdo oikide ising ichau adagi irang turang kayana awa nang piki adugumba yamna waba chahi habdo oiki adugi marakta aikhoibu ateg akai yaudana anauba chahi asi fau lamchingbibagidamak isorbu hainai leitana thagatsari anauba chahi asidi yamna ingna chikna adagi tangdu leitaaba awa anang yaodaba ana ayek yaodaba chahi habdo minnarase mayam